Саха Республикатын быыһыыр сулууспата барыта 11 улууска быыһыыр көрдүүр этэрээттэрдээх. Мантан Ньурбатааҕы быыһыыр көрдүүр этэрээт биир бастыҥнар истэригэр киирэр. Бүгүн кинилэр үлэлэрин сырдатыахпыт. Бастаан арыллалларыгар биэс үлэһиттээх Бүлүүтээҕи көрдүүр быыһыыр этэрээт диэн аатынан үлэлээн саҕалаабыттар. Онтон 2020 сылтан туспа Ньурбатааҕы көрдүүр быыһыыр этэрээт диэн буолан эбии штаттара кэҥээн тэрилтэ билигин 10 үлэһиттээх. Бастаан хаалыыбытыгар көннөрү бэйэбит эрэ этэ, онтон улууһум халалтата өйөөн утары баран бу зданиебытын тутан биэрбитэ уонна бастакы туохпутугар сүүрэ сылдьар УАЗ массыына биэрбитэ, мотордаах тыы биэрбитэ. 2020 сыллаахха Ньурбатааҕы көрдүүр быыһыр этэрээт диэн туспа буолбуппут. Тоҕо диэтэххэ, били бюджет көрүллэринэн туспа этэрээккэ биир этэрээккэ көрүллэр, инньэ гынан биир этэрээк буолбут кэннэ дьэ биһиэхэ көрөннөр хаҥа техника, хаҥа оборудование көрүллэн үлэбитигэр өссө чэпчэтии буолбута. Ол курдук биһи буоллаҕына бастаан тэриллиэхпититтэн Ньурба, Хунтаар, Миирнэй, Ленскэй, Өлөөн оройуоннарын обслуживайдаан олорбуппут. Үлэбит хайысхата буоллаҕына араас. Ол бастатан туран дьону быыһааһын диэн, оһолго түбэспит дьону, муммут дьону ойууртан көрдөөн булааһын, ууга бу дьанааргыммыт дьоҥҥо көмөлөһөөһүн. Ити ньиэп тоҕуннаҕына ити айылҕа хорумньу таххарыгар онно биһи ол ликвидация тэриллибит. Ол таһынан газ, газоспасательнай эмиэ үттүрүллүбүт. Авариялар буоллуннар, холобур, ДТП-ттан хаалаан котельнайдар өттүлэригэр кыһын тоҥобут ди. Ити тоҥооһуҥҥа система тоҥноҕуна баран үлэлэһэбит эмиэ. Ойуур баһаарыгар күүскэ үлэлиибит айыннары уонна туох улахан объект умайдаҕына онно эмиэ техногеннай баһаардыга эмиэ үлэлээбит тахаммыт ханнара техника баран мадьаннаҕына до бу трассаҕа кыһын элбэхтэ вызовтар киирэллэр туох таксилар иин холбура дьон ааллахтан онно тюрдун бүөн кырааска бараммыт эвакуация оҥоробут хайыы быыһыр үлэни бу сылтан туох ол этэрээк буоллубут эрэ диэн тохтообокко биэс манна водолазный станция баара буоллар диэммит эмиэ кэпсэтии ыыппыппыт. Инньэ гынаммыт онтубутун быйыл олунньуйга оройуоммут уонна биһи быыһыр сулууспабыт соглашение баттасылар. Ол баттаһаннар манна Ньурба этэрээтигэр түөрт киһилээх водолазная станция арыйарга диэн буолла. Ол сөбүлэһиитинэн манна Ньурбаҕа түөрт киһилээх водолазная станция арыйарга номнуо үлэ саҕаламмыт. Бу соторутааҕыта үс буолан Дьокуускай куоракка баран водолаз идэтин баһылыырга үөрэнэн кэлбиттэр. Теориятын кэсээбиттэр бастаан. Онтон бассейнга баран умсан көрбүппүт. Харбаабыппыт. Ол бассейнга чилэн бараммыт туохха өрүскэ баран умсан көрбүппүт. Онно туох диэн бастаан трехболтовка диэннэн киирбиппит. Ол трехболтовка бэйэтэ аҕыһан киилэлээх, онтон сухой костюм нема, сухой костюмнан киирбит киспитигэр. Туохара буоллаххына били куһаҕан буолаан тыынын хуох буолар, туунара дьанаабаҕын түргэн хостардаан көрө түттэ сразу. Түөттэ уонна или более түргэн тардахан быаҕын ачана киһин түргэн майтарданы барыни таһаарар. Спасателлэр экстремальнай условияҕа анал оборудованиены сатаан туһанар, сылдьарга эрэйдээх сирдэргэ тиийэргэ ураты бэлэмнээх уонна сатабыллаах буолаллар ирдэнэр. Маны сэргэ туттар маллара, техникалара барыта өрүү бэлэм тураллар. Манна биһиги үлэлиир станцияларбыт, помпаларбыт, арыы спусковой тохтор тураллар. Оны бэтлетен түһэр билэр быалар бааллар. Айын холобура баһаарга сылдьар билэр лаппаахылар түгүлэр бил барда бэлэм ыдаллар. Сварочный аппарааппыт китабырыта бар. Онна аас билигин Павла кэмигэр холобура эбээт спасательный жилеттер бааллар. Баада бэлэм тураллар манна. Түһэ. Онна продуктабыт иин барыта манна уллан турар. Онна бу туохтар бааллар. Уонна киһини көрдүргэ ГБО диэн. Онна дрон бар. Киһини көрдүр айын көттүөрейин деп. Бу биһиги уже сумкабыт бэлэм турар. Бастакы эшелоннар уже 6 мүнүүтэ таххахтаахпыт. Олат үс киһи барар. Мантан аңарбыт, онтон иккис эшелоннар уже бир час иһэ барыахтаахпыт. Бу сумкабытыгар уже топпут бар бэлэм турар. Бу спальный мешок бут, уларта таҥаспыт, үлэлиир хээкидэрбит, компастарбыт, барыта манна бар, тутта тэрилбит. Мыльный быт, чистотный бирге жайжабыт. Бу сумкабыт уже 14 күҥҥэ диэн. Онна туохпут кладовщикпыт аспытын туохтаан биэр билэмнэ. Соттан. Буран кыһын хаджабыт манан үксүн өрүс оҥорин таххабыт дьоннору холуура хаятахтана холуура эти техникалары жаннагана так так дигинен икки буран бар булуктайды дигинен икки болан хаджар курдук холуура бир бураныга жаннагана холуура бир буран нахам уже олихин бу пока бир буран бар эти квадроцикл турар эти квадроциклынан хаас күһүүнү бу холуура бу весенний паводок кен хүрдөбүт. Онно бу УАЗикпыт хамай ходовой вызовтарга хаджабыт. Оннук маннык тухтарга ойурга барабыт боллагана бу бир УАЗик турар. Так, УАЗик кеннигер боллагана уже тут тухтар бытылалар. Олора ДТПга бу кусачка лаппаха постоянно хаджабыт, сүгэ носилка пар. Бу манан аани нарыяччыбыт манан. Хулигаммыт, кувалдабыт, онну бу гасия хекейдер хеталдар. ДТП кеннере. Масына курук белем тоқтақ турар. А, курук белем. Вызов кидде дааны бәбит. Масына олорон барых бут нере надо дип тутту. Так, онна бу. Эбе, аптечкалаах жабыт. Эбе, пар болар бу аптечка. Онна тох, то бол дружба. Бу станция вот, Гасиевиткене, гидравлическая аварийно-спасательные инструменты. Мен бүгін диспетчер боларым. Алата холобур вызов кире түгенигер холобур мен информацияны бартын холобур хомуябын. Анна информацияны биле үдүн анан болбакка точно ханна кадырыс туох болбутун холобур же ого холобур анарыйты болду туар ДТП холобур ДТП болан хас пастырда бара ханна болбута барта точно хомуяктак. Вызовтар бутен арахнайдар. Основном анарыяхана кыллары тухтар же кылларын быһаһана болар. Коска маска тагыстагана ынах түстагана ем болар. Атак туққа хайын өттүгер билген хас көттүгер павадак кеме тухтар вызовтар болохтара хем бир. Анна холобур жени уттан быһаһын холобур же жон холобур жега бар хакиддерин үһә тахар көмөлөһөбүт дьоннор эвакуацияларген көмөлөһөн беребит. Холобур поиска кемигер эми ханна кулуска болбута, хайдикке болбута, мен точно информация хомьябыт. Ол бейеде дыс, полиция, хим биттен өрүлэбит, ол хин олар көтөрө кефстен барамыт, дьоннор бутны тулун холобур. Служба спасения Сивцев. Телефон тыгата даганы хайдах барар түгенген начаас хомунан тахсаллар эбит. Холобура бу сырыга аан хатанан калбыт адырыгар бер түргенник тиидилер. Оһокко уоргута хааллар быджы хахайна аанын арыйах соннор быһаачылар үлелерин үрдүктүк сыналаата. Ууран марамын пельмен мен атакка бутум аны күлүс мен я халлар аспын төн көбөтө умнас то не заметил бон таккан бара бутум аны. Магынтан кирен марамын көбөтө мара аным катылак тур күлү ми я хала бут. Оны ката бу служба спасения ден барын билебин Нюрбага. Оны харазы оперативный ридагам не. Оны төт митене келле була харазы келен ма аммын шыватыга хам биддилер. Ары кой таапы боларттан туары болот оны куттанамын эридарни служба спасения. Бу курдук Суһаллык Ньурбатааҕы көрдүүр быыһыыр этэрээт үлэтэ сарсыардаттан күннэтэ күөстүү оргуйар. Ол курдук уолаттар бу маннык ыалга аан арыйыыттан саҕалаан, эбэтэр дьиэ кыылын быыһааһынтан саҕалаан, айылҕа араас быһылааннарыгар, улахан баһаарга буоллун, уу халааныгар буоллун, мэлдьи суһаллык тиийэргэ бэлэмнэр. Ньурбатааҕы көрдүүр быыһыыр этэрээт байыастара маны сэргэ тэрилтэлэргэ ордук оҕолорго аналлаах араас профилактическай үлэни ыыталлар. Бу олохтоохторго олохтоохторго таххан постоянно күн аайы профилактика ыытабыт. Таххан листовка биэрэбит. Паводок буолар түгэнигэр паводок листовканы муус сэрэхтээх буолууну биэрэбит, үөрэтэбит, быһаарабыт. Оны листовка бэһэт түҥөтөбүт. Онтон бу оскуолаларга, тэрилтэлэргэ буоллаҕына ыҥырдахтарына либо неделяҕа биирдэ китэ бэһэт оскуолаларга бараммыт оскуола оҕолоругар тиийэммит первая помощь көрдөрүөхпүт холобура киһи хайдах киһини быыһыырга хайырга үөрэтэбит. Күн онтуок оскуола кэлэммит кыра кылаас оҕолоругар туох весенний паводок туһунан кэпсээтибит, муус сэрэхтээх буолууну уонна туох первая помощь ууга түспүт киһини, өйүн сүтэрбит киһини, сердечно-легочная реанимацияны хайдах оҥорорго үөрэттибит оҕолорго. Простойдук быһааран. Спасатель дьиҥнээх эр киһи идэтэ. Манна доруобуйаҥ, физическэй туругуҥ, эрчиллииҥ барыта дэгиттэр буолуохтаах. Онон Ньурбатааҕы көрдүүр быыһыыр этэрээт байыастара хас күн ахсын теорияҕа да, практикаҕа да күүстээх эрчиллиини бараллар. Сатабылларын, үөрүйэхтэрин өссө чиҥэтэн биэрэллэр. Вася, ты здоров, Здоров. Хас аайы паводокка бэлэмнэнэммит спуски оҥоробут. Онно була бу наземная подготовка диэн буолар. Онно бэлэмнэнэммит ити вертолетные спуски иннинэ наземная подготовка бэлэмнэнэ бу учебная башня кэлэммит эрчиллэбит. Ол кэнниттэн онно башня ааспыт уже зачет туаттар уже с воздушного судна Ми-8 онно түһэбит. Онно туох хаамыр 4 метртэн и дальше 30-20 метров. Онно переноска пострадавшего оҥоруохпутун. Спуски буоллаҕына 3 метра в секунду түһүөхтээхпит. Аһары түргэнник түстэххинэ туох ити бу шнурбутун уматан кээһиэхпитин сөп. Или аһары бытааннык түстэххинэ эмиэ били вертолет тыалыттан хайаан туох спасатели маннык эргитэ туруон эмиэ сөп. Ол иһин буоллаҕына определенный скоростьынан түһүөхтээхпит. Быыһыыр этэрээт үлэһиттэрэ араас условияҕа үлэлииллэр. Баһаартан саҕалаан халаан уутун кэмигэр суолга дэҥтэн айылҕаҕа тахсар быһылааннарга тиийэ. Кинилэр сүрүн сыаллара дьон олоҕун быыһааһын, бастакы көмөнү оҥоруу уонна кутталлаах сирдэртэн таһаарыы.